Ori ngarama ya uturo yonekete kwongereka na kuinyiria baingi, nandi ntaira cia kurwa na untu bubu no mwanka ciithirwe cigicuua. Akiaririria ngarama ya iria iri iguru ya uturo, Bishop wa kanisa ya National Independent Church of Africa, Stephen Kalunyu, ni atarite antu nandi kwinamia motumiri ja mbecha na into biria batikwenda. Augite iji niyo njira yonka bombikia gwitungatira nayo bari bongwa. Wakati huu ni wakati mgumu kwa Wanakenya, uchumi imekuwa ngumu. Uma ontu igukia Mukenya ariukira akaithira akabaniritue gatigati ka magego ma uturo okwitia ngarama, na ara indi nwe Bishop wa kanisa cia NICA twe Bishop Stephen Kalunyu na uritie Akenya ibathi na mbere na guceria miturire imiuthu na njira imbingi cia kuthothia ngarama, bantu a muntu kuthia na mbere na kugia ngarama na akiona no atumire njira yingi, na mantu makaithirwa matena ngarama inene. Tunaamini ya kwamba viongozi wetu wanatutakia mema. Bila kuangalia siasa, tunatarajia kwamba yoyote yanatendeka, yanatendeka kwa wema. Kingine kile naomba Wakenya, na sawa washirika wetu, na Wakristo wale wanamwamini Mungu, tufanye mambo yote kwa upendo na kwa kuhurumiana. Wakati huu wa uchumi ngumu, ni vizuri tuwe watu wenye kupendana, ili wale wako na kitu wasaidie wale hawana. Na zaidi ya yote tufanye bidii kuhakikisha ya kwamba tumekata ama punguza yale mambo ambayo yatasaidia kupungua gharama. Kama wewe umezoea kwenda Nairobi na gari lako na petroli imepanda, sasa anza kwenda na matatu. Ingia Ken Soroba, itakulipisha rahisi, badala ya kulipa 8,000 kwenda na kurudi kutoka hapa, unaenda na Ken Soroba na 2,000. Si unaona unapunguza? Kama unakuwa ukikula kwa hoteli, sasa anza kupika nyumbani. Hiyo itatusaidia kupunguza maisha ya gharama na vile vile to avoid unnecessary costs, yale mambo ambayo unaona yanaongeza gharama, tuachane nayo. Nkuruki gogu, gukwina ngarama agogu, na kuuria nabo Akenya ibathi na mbere na kugita kandi cia ugima wa mwiri kana NHIF, nikenda igita ria muntu ai na thina ya mwiri, akaethirwa atai na ngarama inene kuthia cibitari, nontu kandi yake ikamutetheria. Tafadhali kateni NHIF kwa sababu wakati maisha yameenda, gharama imeenda juu, ni muhimu kuangalia kwamba unaweza kujimundu kimatibabu. Na njia moja ya kuhakikisha kwamba kimatibabu uko tayari kujilinda ni kuhakikisha kwamba uko na kandi ya NHIF. Na tafadhalini, kama kuna mtu ana bidii, hauwezi kosa 500, ni 500 ama ni 400? 500 kila mwezi. Hata ule atakosa kabisa, anaweza kuja kanisani, anaambia reverend wetu, "Tafadhali, nimeshindwa hii mwezi," na tunaweza kumchangia. Kwa sababu hatutaki kuona kwamba kuna mtu wetu amegonjeka, tumeshindwa kumsaidia, ameshindwa kujisaidia. Kuma Kangeta Igembe Central, Peter Nicholas Chabari.